Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan para masyayikh, para sesepuh, para habaib, para kiai, para ibu nyai, wabil khusus yang kami muliakan segenap pembina JMKH Kabupaten Tuban, yang kami muliakan ketua dan pengurus JMKH Kabupaten Tuban, ketua dan pengurus JMKH Kecamatan Kerek napa Kerek? Kerek. Kecamatan Kerek, Bapak Forkopimcam, Bapak Syuriah dan Tanfidiyah MWCNU, Bapak Ketua Takmir Masjid Ar-Rahmah Karanglo, Bapak Kepala Desa Karanglo, Ketua Muslimat, Ketua Fatayat, Kepala TPQ dan Ketua Jamaah Tahlil Karanglo, ugi sedaya ibu-ibu ingkang hadir, sedaya hadirin hadirat pada siang hari ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakit kempal sarang di dalam majelis yang insya Allah penuh dengan keberkahan menika dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki sepertinya niku terlalu serius biasanya menawi kagem kula ibu-ibu. Biasanya niku acara niku seminar niku mau izah hasanah. Kada selek mau izah hasanah kok dereng makomipun ngaten. Niki econe niku santai-santai ngaten. Napa didamel kata-kata motivasi nah ngonten langkung skeco kadose. Niki bahasa Indonesia napa bahasa Jawi ibu-ibu? Oh campur. Siap. Injih. Siap. Kalih kula radi kaget wow. Ibunya. Waduh. Tasik alit niki adik ini baline. Nggih, nyuwun sewu sedaya. Alhamdulillah hari ini saged bersilaturahim dengan panjenengan sedaya, dengan teman-teman seperjuangan. Sama-sama pejuang murojaah, sama-sama pejuang menghafal Al-Qur'an, sama-sama pejuang tartil Quran leres. Kaulo betul-betul yang paling membuat sangat-sangat condong dengan JMKH niku perihal tartilnya nyuwun sewu. Perlu kita apresiasi betul niki, leres. Ngeten ibu-ibu. Sesuai dengan yang didhawuhkan kalih Ibu Wakil Ketua kala wau, bahwa sebagai manusia yang biasa-biasa, kapasitasnya niku dereng saged tadabbur. Ngenten, kawula temriki lek matur-matur mboten kalih kitab kok raose mboten patek pantes. Niki kula mbeto kitab dados ingkang kawula aturaken mangke sesuai dengan napa ingkang dipun dawuhaken para ulama nggih ibu-ibu sedaya. Niatipun ngaos sedaya menika. Kawula ngaos wonten kitab menika, Mayata'allaqu bil Qur'anil Majid. Menika didhawuhaken dhateng kitab nggih. Matur suwun. Wah, lengkap niki nggih. Injih, masyaallah. Dipun dawuhaken dhateng kitab Mayata'allaqu bil Qur'anil Majid menika tiyang niku menawi maos Quran di dalam kandungan ayat alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Orang-orang yang membaca Quran haqqa tilawati, dengan sebetul-betulnya membaca. Lah kemudian Al-Imam Al-Ghazali ndawuhaken tilawatul Quran haqqa tilawati ayyashtarika fihi lisan wal aqlu wal qalbu. Orang yang diberi predikat membaca Qur'annya niku haqqa tilawati, betul-betul membaca, yang oleh Allah dimuliakan di dalam Al-Qur'an niku kalau maosnya dalam membaca Al-Qur'an semua lisannya, akalnya, hatinya turut membaca.
boten cuma maos lisane mawon. Nyun sewu. Lisane mawon pripun? Contoh membaca lisannya mawon. Panjenengan semerap video beberapa waktu lalu yang viral, tiang maos Quran lanyah tapi kalih main game. Nate mirsani mboten ibu-ibu? Niki emak-emak FB mboten? Mboten nggih kadose nggih. Wah, solihah sedaya. Napa terus? TikTok mboten? Shopee. Lho lek Shopee nggih mboten enten video-video check out mawon. Nggih. Pernah beberapa waktu yang lalu mersani. Nggih nyuwun sewu, kadang-kadang kan seperti itu menjadi kebanggaan anak-anak pondok. Wis saking lanyahe akhirnya saged disambi nopo? Nggih. Niku dipun damel konten main game tapi kalian deres lantanalul birro hatta tunfiqu main game. Hati saged 1 kali dayung 2 pulau terlampaui. Deres nggih, main game nggih. Tapi menika niku mboten sesuai dengan yang didhawuhkan oleh Al-Imam Al-Ghazali bahwa hanya lisannya mawon yang membaca. Itu pun ngenten ibu-ibu nyuwun sewu. Didhawuhkan lanjutannya, beliau menerangkan fahadzul lisani tashihul hurufi. Tashihul hurufi. Bagiannya lisan niku nopo? Ya tashihul huruf. Memperbaiki huruf yang dibaca. Tajwidnya yang dibaca. Maka ini hanya bisa didapatkan kalau kita membacanya dengan pelan-pelan. Dengan berhati-hati. Boten serampangan. Untuk kita maringi hadzul lisan. Bagiannya lisan. Wahadzul akli tafsirul ma'ani. Bagiannya akal. Niku mentafsiri makna-maknanya Al-Quran. Wahadzul qalbi al-itti'ad wa ta'athur wal inzijar wal i'timar. Bagiannya hati nopo? Bagiannya hati mengikuti isi-isi Al-Quran. Mengambil mau'idhah apa yang ada di dalam Al-Quran. Lah kan ngenten niki sebagai kita-kita yang biasa-biasa hadzul qalbinya angel, hadzul aklinya angel, sagete namung hadzul lisan. Maka hadzul lisan jangan sampai kita tidak berikan. Mumpun boten hadzul lisan, mumpun boten saged hadzul akli, boten saged hadzul qalbi, plus boten maringi hadzul lisan karena membacanya boten dengan tashihul huruf, membacanya dengan serampangan. Kan marak nyuwun sewu akhir-akhir menika. Karena ngenten kaulo namung mengucapkan ingkang sering didhawuhaken umi datang mbak-mbak. Pondok kita zaman dulu tidak menentukan bagaimana bacaan kamu sekarang. Sebagus apapun pondok pesantrennya, kalau anaknya mboten purun ngati-ngati wacan, nggih berubah. Estu sangat menika. Seberapapun baiknya dia di pesantren, setelah boyong pulang ke rumah, mboten purun ngati-ngati wacan, nggih berubah. Hilang tajwidnya, hilang kehati-hatiannya dalam membaca Al-Quran. Niki leres sangat. Ataupun semisal dulu di pondok niku perasaan ten pondok nggih enggak tartil-tartil amat. Perasaan riyen ten pondok nggih koyoke biasa, tapi karena di rumah kumpulannya dengan sama-sama pejuang tartil, sama-sama pejuang membaca Quran dengan hati-hati, akhirnya sakit hati-hati sejak di rumah. Terus efeknya kumpulan yang baik niku sangat-sangat berdampak pada bagaimana kehati-hatian kita membaca Al-Quran. Leres sangat meniko. Kalau sering sangat manggihi. Mboten usah membahas pondok lain nggih, bahas pondok Al-Baqarah piyambak mawon. Lare-lare ten pondok riyen lek maos napa namine? Hati-hati tartil dugi griya, mumpun kalih gendong anak maos rutinan pun berubah cuwepet gunahi sampun agak-agak hilang, kadang gunah, kadang boten,
Kadang panjang majais pas, kadang majais seperti matobi'i. Nggih. Kadang mat lazim 6 harokat, kadang-kadang alhamdulillah purun 4 harokat. Kadang-kadang malah mat lazim namung 3, 2 harokat soalnya cepet. Nggih. Niku lare Al-Baqarah mawon kathah ngoten niku. Lah, maka saya rasa niki memang menjadi problematika penghafal Al-Qur'an ingkang kados dipun suwun kalih panitia kala wingi menyampaikan beberapa materi tentang problematika menghafal Al-Qur'an. Nggih, karena kadang-kadang sampai rumah niku nggih nyuwun sewu ibu-ibu sedaya dawuhipun Mbah Yai Idris Marzuki bahwa kegagalan seorang santri adalah ketika sampai di rumah dia kehilangan wadhifah-wadhifah yang dilakukan selama di pesantren, nggih, di pondok. Menika ingkang didhawuhaken Mbah Yai Idris Marzuki. Maka kadang-kadang santri ketika di pondok dia sregep, di rumah belum tentu saged sregep. Niku juga termasuk problematika ibu-ibu penghafal. Ibu-ibu penghafal niki problem terbesar adalah dalam pembagian waktu deres. Leres sangat, semua penghafal Al-Quran sebenarnya problemnya adalah membagi waktu. Dimanapun sudah menikah atau belum, masih jadi santri atau sudah jadi ibu nyai, masih jadi santri atau di rumah sudah punya santri, sama problemnya membagi waktu. Maka kadang-kadang nyuwun sewu ten griya wadhifah kalau dulu ten pondok saged deres 5 juz ten griya jadinya dikorting 50%. Namung 2 juz setengah. Ketambahan 2 juz setengah menika kalih nonton sinetron. Leres. Dados atau derese kalih nyepeng HP. Akhiripun deres kalih juz setengah niki rasanya seperti 5 juz. Mergi nembe 1 lembar Shopee. Saged nggih. Atau nembe 1 lembar malih tingtung nggih. Telepon saking bapake. Terus telepon bakul sayur. Leres bakul sayur, bakul pentol. Napa? Grab food. Napa mawon niku nggih mak-mak sinten griya? Tentu pun wonten Grab food. Sampun wonten Gojek ten mriki? Oh, wonten. Dugi mriki? Oh, mboten. Ten kota nggih. Nggih, kota. Nggih, ngaten. Terus sampun repot kalih sembarang barang ten griya. Sehingga bagi waktu niku terasa lebih sulit. Maka menika ingkang dipun dawuhaken sering sangat umi niku menawi nyemangati mbak-mbak. Nopo-nopo ibadah niku ingkang angel adalah istiqomahnya. Ibadah itu yang sulit adalah istiqomahnya. Leres sangat memang Kanjeng Nabi wekdal angsal dawuh fastaqim kama umirta. Dipun dawuhaken fastaqim kama umirta. Ketika turun ayat fastaqim kama umirta, beliau dawuh kalian para sahabat, yang paling berat, ayat yang paling berat ketika turun adalah ayat ini. Au kama qol, beliau dawuh demikian. Karena nopo? Tiang niku dalam melampaui syariat, dalam melampaui syariat niku mesti wonten naik turunnya. Lah untuk terus menerus baik menika ingkang paling sulit. Sami kita penghafal Quran terus menerus semangat ngaos niku ingkang angel. Terus menerus semangat deres niku nggih angel. Kadang hari ini semangat deres 5 juz. Benjang lho, temel mau sak juz mawon. Muwekso estu. Niki menurut kawula sedaya problemnya hampir
sama. Maka Umi seringkali dawuh ngenten. Karena ibadah niku ingkang angel istiqomah. Maka kalau kamu rasakan dalam melakukan ibadah itu rasanya mulai bosan, rasanya mulai berat, tandanya mulai muncul keberkahan. Karena niku waktunya untuk merawat istiqomah. Karena di situ waktunya untuk memperjuangkan keistiqomahan. Sehingga tandanya mulai muncul keberkahan dalam ibadah niku kapan? Kalau sudah mulai merasa berat. Niki saged dipun paringi titenan nggih, dados damel titenan. Kok deres milai abot, kok muni milai angel, berarti tandane kedah dipeksa. Kalau tidak bergerak, mboten dipeksa, kehilangan keberkahan. Kehilangan keberkahan, naudzubillah, teman naudzubillah min dzalik. Nggih. Kawula nyuwun sewu, ibu-ibu sedaya. Zaman semakin banyak orang membaca Al-Qur'an bermacam-macam nggih. Saniki niki menurut kawula teman-teman penghafal Quran niku minatnya sudah mulai meningkat, anak-anak. Meningkat. Ingin menghafal Quran mungkin karena orang tuanya seneng kali hafidhah, condong ke Quran. Akhirnya anak-anaknya banyak yang disuruh untuk menghafal Quran. Maka kedah dipun barengi bahwa kula kali sekalian maringi menika. Tiang menghafal Quran menika ibu-ibu hukumnya adalah fardu kifayah, leres. Tapi merawat hafalan Quran hukumnya adalah wajib, leres. Karena Kanjeng Nabi dawuh ta'ahadu Al-Quran. Rawatlah Al-Quran. Fa innahu asyaddu tafallutan minal ibil al-mu'allaqah. Quran niku lebih mudah terlepas daripada unta yang ditali. Langkung mudah ucul. Makanya Nabi memerintahkan untuk terus-menerus merawat Al-Quran dengan deres. Maka para ulama dalam hal ini niku menganjurkan untuk supaya ngerawat Quran cara satu-satunya adalah dengan memperbanyak membaca Al-Quran. Tidak ada cara lain. Murojaah ngelanyah ke Quran niku mboten enten metode lain selain memperbanyak membaca Al-Quran, mboten enten. Caranya wirid mawon mboten saged. Tiang wiritan mawon mboten pakai deres, mboten lanyah. Mboten enten. Satu-satunya cara memperbaiki hafalan kita, hafalan Al-Quran adalah dengan memperbanyak membacanya, leres menika. Sehingga menawi ingin Qurannya betul-betul baik, maka pertama panjenengan menawi ten griya deres niku menawi saged kedah ingkang berkualitas. Kedah saged berkualitas tunggal. Kalau sering menemukan mengaten tiang deres tapi mboten pakai suara. Deres namung umi-umi. Karena pingin kuantitas Qurannya, jumlah yang dibaca banyak, tapi tidak memperhatikan kualitas. Niki menurut kawula kurang efek, sangat tidak berefek. Sering kali kawula melihat contoh nyata, nggih beberapa di sekitar kula yang punya wazifah demikian, niku mboten patek wonten efekipun. Langkung ngefek panjenengan kalau deres yang bisa istiqomah pinten nyuwun sewu menawi satu hari saged istiqomah 3 juz mboten usah kata-kata saged fahami niku abot sangat. Kawula nyuwun sewu ibu-ibu umi kawula ten griya fahmi bisyaukin 1 minggu khotam Al-Quran. Tapi kawula melihat betul perjuangannya sangat-sangat berat. Menawi pas mboten enten tindakan ten griya nggih gampang kelihatannya. Pagi 1 jam, malam 1 jam. Rasanya kan cuma bilang, oh cuma 2 jam.
Cuma 2 jam kok. Masih ada 22 jam yang lain kan yang tidak deres. Cuma niki lho. Kalau lagi nganggur cuma kadang menika ingkang kula pirsani estu tindak keadaan capek tetep maksa deres. Leres. Tujuannya mboten untuk lanyah malih mboten. Karena Qur'annya sebagai wirid. Afdolul ibadah qiraatul Qur'an. Wirid yang paling baik, ibadah yang paling baik menurut sebagian ulama niku tilawatul Qur'an, membaca Qur'an. Jadi panjenengan menawi tanglet kula niku saged namung Qur'an. Menawi hamil kinten-kinten wirid sing sae napa? Ki Qur'an niku pun paling sae. Qur'an pun paling sae, boten usah mados wirid lintuni. Tinggal diperbanyak membaca Al-Qur'an terus menerus. Qur'an pun paling sae. Ngonten. Lah, umi niku betul-betul kula mergi mboten saged nyontohaken kawula piyambak, ibu-ibu. Mergi kawula piyambak dereng saged nglampahi. Kawula nderesipun dereng saged fami bisyaukin. Nderesipun tasik kalih tiga. Kang penting maksa saged istiqomah. Mergi menawi kawula fami bisyaukin kinten-kinten 1 kali mawon terus libur sebulan mangke. Nggih. 1 kali hataman terus libur sebulan. Bareng wonten sebulan malih 1 hataman malih libur malih mangke dangu malih. Sehingga ingkang saged kula damel contoh umi kawula mawon. Umi kawula niku kula pirsani estu, betul-betul saya melihat betul. Meksa. Ngantuk kalih ngantuk kali ngaos merawat keistiqomahan sehingga menawi panjenengan dereng saged ditaraf niki ngelatih nafsu menika kedah pelan-pelan boten saged langsung jelek pingin 1 hari 10 juz pingin 1 hari 5 juz menawi saged saya sangat menawi boten saged 3 juz. Perhatikan kualitas nderesnya. Ampun ngantos nderes tidak bersuara. Ampun ngantos nderes sembarangan. Boten memperhatikan adab. Leres. Kualitas nderes niku termasuk kita mura'atul adab. Memperhatikan adab dalam membaca Al-Quran. Ibu-ibu didhawuhaken wonten kitab menika. Bahwa tiang menika niki kula wawasaken manibtuliya bitarkil adab waqa'a fi tarkis sunan. Tiang kalau kebiasaan ninggal adab mangke kalih Gusti Allah dipun paringi takdir kebiasaan ninggal sunnah. Karena kan cuma adabe mawon, sepenting kan gak popo. Nah, niki lho. Adabipun maos Quran napa namine misal nyuwun sewu. Adabipun maos Quran dalam keadaan suci semisal atau adabipun maos Quran dalam keadaan baik nutup aurat semisal ngaten. Niki adab nggih. Terus kalau dipun remehaken mangke waqa'a fitarkis sunan, gampang ninggal perkara sunnah. Allah kang cuma sunnah. Wa manibtuliya bitarkis sunan waqa'a fitarkil wajibat. Kalau sampun kebiasaan ninggal sunnah, gampang ninggal kewajiban. Wa manibtuliya bitarkil wajibat waqa'a firtikabil muharramat. Kalau gampang ninggal kewajiban, maka mudah juga untuk melakukan hal-hal yang diharamkan. Wa manibtuliya birtikabil muharraman waqa'a fi tarkil faraid. Kalau gampang melakukan hal-hal yang diharamkan, maka dia meninggalkan hal-hal yang sifatnya adalah fardu. Wa manibtuliya bitarkil faraid waqa'a fi istihqaris syariah. Kalau dia mudah untuk meninggalkan hal-hal yang sifatnya fardu, maka dia mudah untuk meremehkan syariat.
Wa man ibtuliya bidzalik waqa'a fil kufri. Kalau dia meremehkan syariat, maka dia sungguh jatuh dalam kekufuran. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Maka semampunya kita untuk menggunakan adab dalam membaca Al-Qur'an. Dimaksimalkan. Nyun sewu. Kadang niki kebiasaan dari pondok pesantren. Kalau nggih kadang-kadang meresani ngenten, mbak tan pesantren niko punya kebiasaan maos Quran kadang-kadang memang betul alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Tiang niku maos Quran boten enten batasan kamu harus duduk ketika baca Quran boten. Qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, boleh berdiri, boleh duduk, boleh tidur. Tapi lek saged dipersani adabnya. Kadang-kadang nyuwun sewu, sikile ning dhuwur nggih. Sikile ten dhuwur kalih maca Quran nyuwun sewu. Lare-lare niku lho kadang-kadang nyantai-nyantai ngoten niku. Petentengan kalih maca Quran. Ngoten niku berarti kan mboten memperhatikan adab. Inje, mboten memperhatikan adab. Kadang-kadang mboten pakai kerudung, wis pokok angger maca Quran. Panjenengan berarti memperhatikan memakai nutup kerudung ngenten niki wonten ingkang damel tutup sirah niki tandane berarti memperhatikan adab. Semampunipun dipun lampahi. Lek boten saged dalam keadaan yang paling sempurna, setidaknya jangan ditinggalkan seluruhnya. Kadang kan nggih angel. Lek maca Quran kudu nunggu madhep lenggah nggih mboten deres malian. Maca Quran sambil ngomong, monggo, mboten napa-napa. Maca Quran sambil masak, sae. Maos Quran sambil nyuwun sewu, sambil nyusoni. Loh, pareng. Mboten napa-napa. Ditutupi, nggih. Ditutupi napa namine? Jilbab, menggunakan jilbab. Terus nggih nyuwun sewu pakaiannya. Nggih walaupun ada bagian yang terbuka tapi jangan dibuka semuanya. Menika kan ngaten. Masa ada bagian yang terbuka terus malah dibuka semuanya. Nggih, ngoten. Niku saya sangat malah justru ngaten ibu-ibu. Kula pernah sangat mirengaken cerios menika bahwa wonten salah setunggal ibu yang dilihat anaknya niku kok berhasil solih semua. Berhasil solih semua. Lantas wonten ingkang tanglet. Nopo rahasianya? Kok panjenengan gadah putra putri solihah sedaya? Beliau waktu niku memberikan jawaban singkatnya demikian. Ketika dulu menyusui, saya selalu mengusahakan menyusui dalam keadaan suci. Nggih, dalam keadaan suci. Lek mboten suci, mboten menyusui. Lah niki kan abot nggih. Abot nggih. Napa malih sing nggih sampun melahirkan 5 kali ngoten nggih. Mumpun radi carane umur niku ladi locer ngoten nggih. Gampang dudut ngoten lho nggih. Wudhu nembe 10 menit pun batal, pun pingin ngentut malih, ngoten. Maka ingkang dipun simpulaken napa? Berarti proses menyusui itu proses yang perlu untuk kita perhatikan. Jangan sampai di proses niki panjenengan ngelampahi perkara-perkara sing boten sesuai syariat. Karena niki panjenengan sama dengan mentransfer energi yang ada di dalam tubuh ibu kepada anak. Bukan hanya sekedar memberikan air susu mawon boten. Tapi sekaligus sifat-sifat yang ada dalam ibunya yang baik-baik ikut tertular kepada anaknya. Kalau ada yang buruk-buruk pun juga sama akan tertular kepada anaknya. Maka usahakan ketika dalam kondisi niki harus dalam keadaan baik. Maka
menawi dipun dawuhaken kok nggak bisa wudhu fi'ah, mboten saged dalam keadaan suci, monggo diganti dengan yang bisa. Sholawat saged. Pas wayahe deres panjenengan nyuwun sewu, kula niku lek deres kok nunggu suci, mboten deres-deres misal. Mboten tutuk-tutuk derese, mergo batal terus. Nggih mboten napa-napa, deres. Ampun ditinggal derese mergo mboten saged deres dalam keadaan suci. Niki min wasawisis syaiton, godaannya syaiton niku. Deres mboten napa-napa, lek saged suci, saya lek mboten saged pokok lanjut deres. Dalam keadaan menyusui deres saged monggo. Sing penting ampun disambi kalih ghibah. Ampun disambi kalih nyuwun sewu. Mak-mak niku tasik nonton sinetron boten, drakoran boten niki. Niki mak-mak ten mriki nggih sami drakoran tasikan? Tergantung nggih, tergantung. Lek kula tingali menawi sampun usia 35 40 ke atas kintene insyaallah sampun boten drakoran nggih. Tapi kalau Mahmud niki, mamah muda niki tasik rawan nggih. Maka nggih kintene menawi ten drakore wonten maksiate ampun sambil ditonton kalih nyusui nggih, kalih menyusui niku karena efeknya sangat besar, leres sangat niku. Kok dugi mriku nggih ngaose nyuwun sewu ibu-ibu. Nggih, pangapunten ingkang kathah. Lajeng kita lanjutaken dalam problematika menghafal Al-Qur'an. Wau kawula membicarakan tentang merawat dengan memperbanyak membaca. Memperbanyak membaca dengan memperhatikan kualitas. Leres niku. Memperhatikan kualitas sakniki mari kita menormalisasikan. Deres setengah jam cuma dapat 1 juz. Deres 45 menit cuma dapat 1 juz. Harus betul-betul dinormalisasikan. Ampun panjenengan, duh, sak jam kok mek entuk 3 juz. Loh. Kula niku wonten cerios, adik kula niku bangga sekali menceritakan temannya sudah selesai membaca Quran, Mbak, koncoku maca Quran mulai subuh jam 5, hatam jam 10. Kula langsung gumun-gumun. Berapa jam? 5 jam. Jam 5, hatam jam 10. 5 jam. Nyun sewu ibu-ibu. 5 menika menawi bagi 30 pinten? 6 nggih. 1 jam dapat 6 juz. Kula nggih mboten saged mikir niku. Niku insyaallah keturunanipun para ulama seperti yang didhawuhkan di dalam kitab. Dan kitab niku wonten ulama dalam wazifahnya memperbanyak membaca Al-Qur'an niku disebutkan. Ulama niku enten ingkang wazifahnya hatam Quran sebulan sekali wonten. 2 bulan sekali wonten. Setengah bulan sekali wonten. Seminggu sekali kadah sangat banyak, paling banyak seminggu sekali. Ada yang lebih cepat, 6 hari sekali, 5 hari sekali. Juga banyak yang punya wadifah membaca Quran 3 hari hatam 1 kali. Ada yang 2 hari hatam 1 kali. Ada yang sehari hatam sekali. Termasuk enten kalau diceritakan Imam nyuwun sewu wau kalau kula maos enten imam niku gadah wadifah setiap hari hatam sekali. Langkung wonten ingkang 1 hari saged hatam niku 8 kali. 4 kali di waktu malam, 4 kali di waktu siang. Yai Ahsin Sakho dalam mentafsiri, dalam menjelaskan keterangan menika beliau menjelaskan begini. Jangan kemudian dianggap ulama niku kalau 1 hari hatam 8 kali berarti membacanya mboten tartil. Berarti membacanya mboten memenuhi hak-hak Quran.
Berarti membacanya serampangan no. Mboten. Yai Ahsin menika menjelaskan ulama-ulama yang sudah tingkatnya demikian itu berarti beliau sudah mendapatkan barokatul waktu. Berkah waktunya. Seperti halnya Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj 1 malam. Saged keliling dunia menika. 1 malam. Sama ulama saged 1 hari hatam 8 kali. Karena berkah waktunya. 1 hari rasa seperti 8 hari. Ngaten. Maka menawi panjenengan dereng angsal barokatul waktu ampun niru-niru. 1 hari pingin hatam pinten niku menawi kados wau 5 jam hatam 1 kali berarti 1 hari saged hatam 5 kali atau 4 kali. Nggih radi mirip nggih. Hatam 4 kali hatam tapi menawi dereng saged meniru para ulama dalam berkah waktunya ampun meniru-niru hanya dalam segi banyaknya. Banyak menawi mboten kualitasnya mboten sae nggih kurang baik ngeten. Lajeng ibu-ibu menika karena dalam posisi menghafal Quran nggih. Menghafal Quran, kita tiang Quran, kalau ingin mengingatkan sedikit. Tiang Quran menika seringkali kadang-kadang karena fokus Quran nggih, karena fokus Quran. Maka kadang-kadang sebagian lupa meningkatkan ilmu dalam hal yang lainnya. Niki kalau menyemangati supaya selain kita setiap harinya menika ngaos Quran dirawat, ilmu yang lain ampun ngantos dipun tilar. Nggih, ampun ngantos dipun tilar. Kadang miris wonten tiang hafidhah tapi dalam perihal wudu dereng saged memenuhi syarat. Wonten tiang hafidhah tapi dalam hal sholat tasih kathah ingkang kurang tepat. Kadang wonten tiang hafidhah dalam keseharian bersama suaminya boten mencerminkan apa yang selalu dia baca dalam setiap harinya. Maka monggo termasuk kita memberikan hadzul qalbi wahadzul akli dalam membaca Al-Quran sesuai yang didhawuhkan Al-Imam Al-Ghazali wau adalah dengan ngaos. Ngaosipun napa ibu-ibu? Panjenengan ngaos fikih, hari-hari ngaos fikih. Panjenengan hari-hari ngajar anak-anak fikih. Panjenengan make adab kepada suami. Panjenengan belajar bagaimana muasyarah dengan suami yang baik. Niki termasuk kita ngurip-ngurip Al-Quran. Leres. Mboten cuma yang hubungannya dengan lafadznya Quran mawon. Ilmu-ilmu yang di dalam syariat menikut termasuk kandungan serapan dari Al-Quran. Sehingga kula paringi semangat bibar ngaos Quran lek saged ditambahi dengan ilmu-ilmu fardu ainnya. Quran niku fardu kifayah ibu-ibu menghafalnya. Tapi kalau belajar perihal ubudiyah niku semua fardu ain. Nggih. Maka saya sangat menawi dalam kumpulan JMKH menika dalam panjenengan wonten kumpulan setiap kecamatan menawi wonten kumpulan setiap bulannya ditambahi. Ayo dengan ngaos fikihnya. Ayo ditambahi. Kalih ngaos, coba praktek wudhu. Jangan-jangan praktek wudhunya satu begini, satu begitu. Oh, disamakan. Kinten-kinten sesuai dengan kitabnya pripun. Ngaten. Praktek sholat. Leres meniko. Praktek sholat. Nyuwun sewu. Mandi besar. Hal-hal remeh. Setiap hari dipun lampahi nggih. Tapi menawi mboten dipun praktekkan, mboten dipun mutolaah nggih supe.
Wah, ning pondok kan sampun riyin. Ten pondok sampun kok ngaos wudhu sampun, ngaos bab haid nggih sampun, ngaos bab salat nggih sampun. Tapi kadang-kadang menawi sampean dugi griya panjenengan perlu semerap bahwa wonten dawuh al ilmu biddarusi koma wartafa. Ilmu niku bisa terus konsisten kalau ada mudarosah. Kalau diteresami kali Quran, Quran saged terus lanyah menawi terus diteresami. Ilmu juga demikian yang lainnya. Maka kaulo ingin memberikan suntikan semangat datang panjenengan sedaya menawi rutinan menawi saged dipun tambahi ilmu fardu ainnya. Nggih. Kita merawat fardu ain deres dipun tambahi ngaos fikih setengah jam mawon cekap. Leres. Panjenengan setiap bulan apa setiap pinten bulan menika rutinan? Setiap bulan. 8 nggih, setiap 8. Nggih, setiap 8 kalih dipun paringi ngaos sekedik-sekedik perihal fikih, perihal akhlak, perihal adab. Kadang ngoten niku menawi dugi griya mutolaah piyambak abot leres mboten. Kula kinten panjenengan sedaya riyene kan sampun mondok sedaya, sampun ngaos kitab lah paling tidak kitab napa-napa mawon. Tapi dugi griya kan ken bika rada angel nggih. Ken bika anu kitabe ning dhuwur kerdus. Wonten ingkang ngoten niku nggih. Wis lali maca utawi iki iku angel. Wis lali wisan menawi dipun bumikan ngaten, dipun serentakkan, dipun waos sarang-sarang setunggal wonten ingkang ngeroisi namung setengah jam diambil waktunya setelah khotaman menika termasuk yang paling baik-baiknya orang. Ngerawat Quran niku sae tambah sae ngerawat perihal yang fardu ain. Nggih. Menika supados ibu-ibu mboten masuk dalam kategori ingkang sering dipun pandang sebelah mata. Leres kadang-kadang ada para ulama yang masih memandang sebelah mata para penghafal Al-Qur'an. Padahal penghafal Quran niki sebaik-baiknya orang. Sebaik-baiknya orang, perempuan niku paling baik menghafal Quran. Estu. Niki didhawuhkan Abu Yakafabi. Kenapa? Karena perempuan hari-hari niku butuh namanya wazifah wirid. Kalau dia mboten punya cekalan Quran, hari-hari niku wiridnya nopo? Lek mboten enten Quran, mboten enten sing saged digandoli. Maka Buya menawi dawuh, wong wedok paling apik sing duwe Quran. Abu ya menika. Sering kali dawuh demikian. Jangan sampai kita sampun mendapatkan predikat demikian terus dipandang sebelah mata karena mboten seimbang dalam belajar. Niko, ingkang kawula ingin emutaken, ingin menyuntikkan semangat ngaos kepada seluruh penghafal Quran supaya ngaos niku sama seimbang antara Quran dengan ilmu syariat yang lain. Leres menika. Nggih. Lajeng ibu-ibu nyun sewu beberapa waktu yang lalu panitia meniko memberikan materinya kalih problematika dalam menghafal Quran kalih wanita karir dalam perspektif Al-Quran. Tapi kalau kinten sedaya meniko sudah termasuk wanita karir dalam perspektif Al-Quran. Panjenengan sedaya sudah termasuk wanita karir sesuai dengan Al-Quran. Monggo untuk supaya rada semangat tepuk tangan rumiyin sekedik-sekedik. Mergi panjenengan menawi maos Quran, perempuan-perempuan yang disebutkan di dalam Al-Quran meniko tidak banyak, tapi bukan berarti sedikit. Ada dalam ayat surah Ali Imran, idz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadzartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Termasuk perempuan yang disebutkan dalam Al-Qur'an. Wonten lagi wadzkur fil kitabi Maryam.
idzin tabadat min ahliha makana syarqiyya. Wonten malih dalam surah Al-Qasas wa wajada min dunihimum ra'ataini tadzudan. Niku yang kemudian perlu kita ambil contohnya. Perempuan yang ditemui oleh Nabi Musa. Nabi Musa menjumpai 2 orang perempuan. Termasuk putri-putrinya Syekh Madian. Menurut sebagian riwayat putri-putrinya Nabi Syuaib. Yang diceritakan dalam Qur'annya faja'athu ihdahuma tamshi alas tihya. Niki yang kemudian oleh para ulama dijadikan landasan akhlak perempuan yang paling baik adalah rasa malu. Seperti yang disebutkan dalam Al-Quran alas tihya, datang dalam keadaan malu. Niki yang paling baik. Wonten malih perempuan dalam Al-Quran. Idz qala wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu ra'ata fir'aun. Idz qalat rabbi ibn li 'indaka baitan fil jannah. Niku. Wonten malih yang disebutkan dalam Al-Quran selain niku wau wonten termasuk yang umum ya nisaan Nabi, istri-istri Nabi, termasuk yang kandungannya mengenai Al-Quran banyak sekali. Kalau ayat-ayat yang kandungannya mengenai Al-Quran. Tapi nyuwun sewu ibu-ibu, semua yang kaitannya dengan orang perempuan yang baik di dalam Al-Quran, yang menjadi panutan, yang disebutkan di dalam Al-Quran, kaitannya semua dengan syariat. Kaitannya semua dengan syariat. Maka karir perempuan, kalau dalam perspektif Al-Quran, mereka yang mau melakukan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Menikah berarti perempuan yang betul-betul perempuan karir yang dimasukkan di dalam Al-Quran. Karena semua niku orang-orang salih. Fikirannya niku semua untuk akhirat. Siti, ibunya garwane Pak Imron. Idz qalat imra'atu Imron. Niku pikirannya Rabbi inni nadzartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Pikirannya pingin anaknya mangke mengabdi ten masjid untuk dicurahkan hidupnya ke damel Allah. Kan wonten. Ternyata yang keluar yang lahir Siti Maryam. Perempuan walaisad dzakaru kal untha, mboten sami kayak laki-laki. Terus primpun. Ya, walaupun tidak sama dengan laki-laki, bukan berarti dalam hal ibadahnya juga tidak sama. Tetap sakit sama karena innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allah berikan pahala yang sama laki-laki dan juga perempuan. Siti Maryam ingkang dipun ceritakan oleh Allah di dalam Quran napa? Tetap amal solih. Tetap amal solih. Siti Asia ingkang diceritakan tetap amal solih. Istrinya Nabi Musa yang tadi wa wajada min dunihim imra'ataini tadzudan. Tetap yang disebutkan karakternya adalah karakter-karakter perempuan-perempuan yang solihah yang kemudian mengikuti perintah Allah dan menjauhi larangannya. Maka panjenengan sedoyo kalau ingin mengikuti Quran, mengikuti syariat, niku termasuk di dalam Al-Quran. Termasuk berarti kita menjalankan Al-Quran. Ngaten. Maka panjenengan kalau bertanya, semisal, nyuwun sewu, kula niki mboten ten griya. Kula ten Jawi pekerjaannya. Kula punya tugas sebagai mungkin kula kerjane niku ten pabrik wonten. Tapi hafidzuh. Lajeng pripun
kawula iki mboten napa-napa. Saya mawon. Talabul halal, mencari hal yang halal karena untuk mencukupi keluarganya min afdhalil ibadah. Ulama dawuh termasuk ibadah yang paling mulia. Napa malih panjenengan kerja tenjawi kalih deres lak double-double saene. Maka niki termasuk baik. Yang penting dalam muasyarah dengan lawan jenis dipun batesi. Wonten batasannya, mboten los. Medalipun aman saking fitnah. Kalau kinten kok temriki lek ditinggal-tingali mboten enten sing macake menor-menor, mboten enten sing kemudian macak napa malih temriki seragam sedaya nggih. Mboten enten sing pingin koyok paling ayu dhewe. Mboten enten. Kalau kinten niki pun cekap asli nih. Pun cekap untuk penjagaan diri kita. Sehingga panjenengan kalau tugasnya di luar sing penting sakit njagi awak, menawi tugasnya di dalam rumah jangan berkecil hati. Kadang-kadang tiang niku namung ten griya rasanya seperti mboten sukses. Padahal ten griya sing penting saya didik anak, sing penting saya kalih bojo, saya datang garwa menika adalah karir terbaik perempuan. Lebih berat loh nyuwun sewu ibu-ibu. Momong anak 5 ten griya nggih. Mboten medal sama sekali. Delalah nyuwun sewu. Angsal garwa ingkang mboten marengi medal. Enten kadang-kadang menika nggih. Anaknya 5. Momong piyambak mboten gadah rewang. Garwane termasuk ingkang lurus. Mboten marangaken medal. Akhirnya ten griya terus. Niki termasuk jangan diremehkan. Termasuk perempuan yang menghimpun beribu-ribu pahala. Niku pahalanya sangat-sangat besar. Karena ten griya piyambak sangat berat niku jihadnya perempuan. Umi Azan niku sering dakwahaken ngaten. Karena kadang-kadang menawi seorang perempuan menika melihat dunia luar pingin saged koyok tiang lintu. Ampun pingin terkenal ibu-ibu. Nyuwun sewu, sing nembe terkenal kepleset sekedik langsung viral. Gitu? Kepleset langsung viral, langsung dihujat. Nggih. Terkenal mboten eco. Kalau sampun kemudian semisal nyuwun sewu terkenalnya karena menjadi pengurus ngenten niki. Nggih sampun dilampahi mawon lek ngoten niku. Mumpun jobnya. Sing ten griya mboten usah pingin. Setiap orang niku punya bagian masing-masing. Kullun muyassarun lima khuliqalahu. Setiap orang niku pasti akan Allah permudah untuk yang Allah ciptakan untuknya. Lek bagian ten griya nggih ten griya. Lek bagiane dados pengurus, kita dados pengurus. Nek bagiane saya ten masyarakat, dados ketua, kepala desa, kita dados kepala desa. Maka kita maksimalkan potensi kita masing-masing. Boten usah ingin apa yang dimiliki orang lain. Niku termasuk apa yang diajarkan oleh Al-Qur'an, wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'd. Lirrijali nasibum mimma iktasabu walin nisa'i nasibum mimma iktasaban. Menika kalau pandangan Al-Qur'an dalam perihal wanita karir. Kaula remen menawi ngaos menika wonten tanya jawab ibu-ibu. Barangkali menika menawi mau itu hasanah lah mboten wonten tanya jawab nggih. Menika didamel rati santai mawon mbok pilih wonten tanya jawab setunggal kalih menawi wonten ingkang dipun tangletaken. Nggih. Perihal napa mawon? Kintene wonten napa mboten ibu-ibu? Tapi menawi mboten wonten nggih mboten napa-napa. Kawula nggih remen lek mboten enten. Mengki kawula tutup.
Monggo dipersilahkan anggota sinten mawon ingkang badhe tanglet tentang napa mawon ning nggih. Napa mawon monggo. Monggo. Monggo dipersilahkan mumpung ketemu loh ya. Oke, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin tanya nih terkait dengan perempuan dalam perempuan tadi apa? Perempuan berkarir dalam perspektif Al-Qur'an, ya Allah. Sampai bingung. Ya ngeten nggih, seandainya kita sebagai wanita nggih sudah diizinkan oleh suami untuk berkarir, bukan hanya berkarir, istilahnya keluar itu kita sudah diperbolehkan oleh seorang laki-laki. Akan tetapi ketika seorang suami itu bekerja sedangkan istrinya ada di rumah, tadi malam itu lupa nggak izin, seandainya lupa tidak izin sama suami kalau hari ini saya mau keluar. Nah, ngoten niku dos pundi cara menyikapi kita sebagai istri, apakah keluar kita itu dihalalkan oleh suami ataukah kita ini melanggar norma-norma wanita sebagai wanita. Terima kasih. Siap, nyuwun sewu. Menika membahas berbicara perihal fikih nggih menika. Izin menika ibu-ibu menawi paling sekeco niku panjenengan menawi izin wonten izin umum wonten izin khusus. Menawi izin ampun ingkang khusus mawon. Panjenengan ugi lek saya nyuwun izin secara umum. Nyuwun sewu. Wonten izin umum kados pripun? Kula niku wonten izin umum ngaten. Cak menawi medalipun Lirboyo kedah matur mboten. Lek Lirboyo ora usah ngomong. Nah niki izin umum namine. Lek karo Umi, metune karo Umi ora usah izin. Niki izin umum namine. Izin umum. Semisal nyuwun sewu izin umum. Menawi kula pas enten rutinan. Kadang-kadang niku sok lek enjing supe badhe izin. Benjang-benjang lek wonten rutinan kula supe badhe izin pareng mboten medal. Niki namanya izin umum. Sehingga maka izin umum niki akan memudahkan kita sebagai perempuan. Panjenengan kedah wonten izin umum wonten izin khusus. Izin umum menika panjenengan damel ketika semisal lupa, tapi jangan kemudian meremehkan yang namanya izin khusus. Setiap saat kalau mau melakukan hal-hal semisal keluar yang butuh izin, diperbaharui malih izine. Sehingga nyuwun sewu kados coro panjenengan dalam perihal niki semisal dibayangkan ke ibu-ibu kados panjenengan dalam perihal niat puasa. Manawi Imam Syafi'i setiap malam Ramadan wajib memperbaharui niat puasa. Lek mboten niat puasanya sah mboten? Sah mboten? Dalu supe niat. Paginya puasanya sah mboten? Sah mboten? Mboten. Karena mboten niat. Wajib puasa mboten tapi? Wajib. Tapi mboten sah. Mergi mboten niat. Kan ngoten niku para ulama maringi solusi. Solusine pripun? Derek ulama mazhab Maliki. Niate satu untuk puasa yang berurut-urut. Niatnya satu. Di awal Ramadan pas suci. Kula niat puasa 1 bulan full. Mangke saged menolong andaikan di tengah-tengah dia lupa niat, puasanya tetap sah. Karena sampun niat miturut mazhab Maliki. Maksud kula niki izin khusus, izin umum. Ngonten niku lho. Ben dinten nggih semisal badhe medal izin khusus malih, tapi lek lali kan pun wonten izin umum. Walaupun tangzirnya kok aduh menenten gini poso. Nggih mboten niki cuma napa namine kebiasaan ingkang kula lampahi ngaten. Lajeng
Biasanipun ingkang radi ewet niku mboten kegiatan yang selapanan sepindah ngenten niki, malah justru yang repot niku radi repot penguruse. Min izin medal badhe kumpulan, izin medal badhe badhe cek lokasi. Misal izin kumpulan badhe napa niku sing radi angel niku malah justru perempuan-perempuan yang jadi pengurus. Apakah itu muslimat, apakah fatayat, apakah JMKH, atau majelis yang lainnya, organisasi yang lainnya. Niku paling angel niku perempuan yang jadi pengurusnya. Maka nggih menawi panjenengan radi angel ngenten iki, kula kinten pinter-pinternya nyuwun izin. Nggih. Menawi bahasanipun pinter-pinternya memberi servis supaya cepat turun izin. Servisnya harus baik supaya mudah turun izinnya. Nggih, ngaten. Sekedhik nggih masalah tadi izinnya. Gini kan, kalau seperti contoh pribadi suami saya memang sudah mengizinkan saya kemanapun. Bahkan terkadang itu saya lupa tidak izin. Tapi terkadang itu saya izinnya global, double tanggal ini saya mau. Seperti itu. Apakah ini mboten menyakiti hati suami? Apakah izin kita itu sudah, kalau memang suami, saya merasa pede aja nih, pede mawon. Ketika saya ada kegiatan ini, saya izinnya global. Tanggal ini, seperti itu. Apakah diperbolehkan semacam itu? Terima kasih. Mboten napa-napa menawi ridho nggih garwane. Wong ridho niku setiap laki-laki benten nggih. Dados mboten saged dipun globalaken. Menawi garwa panjenengan ketingali tiangi wentengan sangat sayang sangat kali panjenengan menika diungkapkan dengan longgar. Ungkapan sayangnya dengan longgar maringi izin. Nggih mboten napa-napa, tapi wonten suami yang ungkapan sayangnya beda. Seret maringi izin niku ungkapan sayang malahan. Seret maringi izin angel leran. Soalnya servisnya kurang. Oh. Biasanya mboten kadang-kadang pingin diservis terus makanya angel izine. Makanya tiang jalur niku benten-benten nggih. Servisnya harus sebaik mungkin pokoknya mesti diizinkan. Servisnya baik diizinkan. Ingin servis terus-menerus kadang-kadang nggih angel izine. Mboten mesti ngenten. Mboten saged disamakan seluruhnya bahwa kalau panjenengan merasa sampun sinyal ridho, maka nggih monggo. Tapi kadang-kadang ada ridho tapi bisuhtin, leres. Ridho bisuhtin. Terserah sampean bu. Bahasa niki. Terserah sampean bu. Atau ngeten. Yo kono-kono budalo. Nggih. Nggih, omongnya kepaksa. Atau bahasa yang demikian kan pun saged kita sebagai seorang perempuan yang pekanya lebih tinggi daripada seorang laki-laki, mestinya sampun menangkap ini ada yang tidak beres, leres. Maka ampun dipun langgar. Ngeten iki. Daripada dilanggar dados masalah, nggih, mending ten griya mawon. Kita perlu mempertimbangkan skala prioritas. Nggih. Kalau ten organisasi niki prioritasnya nomor 1, suami nomor 2 repot mangke. Tetap suami harus nomor 1. Gimana pun organisasi pasti yang nomor 2, leres. Mboten saged kok kemudian sebagai menyemangati organisasi panjenengan badhe ngomong pokoknya harus semangat organisasi terus, mboten saged. Mesti suami nomor 1 nggih. Menawi sampun ridho suami baru saged lancar. Nggih, ngaten menawi dalam segi perspektif wanita karir. Selajengipun nyong sewu niki perihal murojaah dalam keadaan haid nih, yang sampai hari ini masih menjadi bola liar nggih.
Soalnya setiap pondok itu benten-benten pendapatnya, sehingga kita yang melaksanakan itu masih mamang dan masih ragu dalam menjalankan. Meskipun seringkali kita mendapat penjelasan bahwasanya tidak apa-apa niat wiridan, niat murojaah. Kalau salah mungkin bisa dibetulkan nih. Terus ada saya pernah dengar niku boleh murojaah ya, seperti dari pendapat Imam Maliki dan lain sebagainya, asalkan tidak ada niat atau sejo membaca. Yang kita sulitkan itu mengarahkan hati kita agar kita mantap murojaah dalam keadaan haid itu, tapi tidak ada niat membaca. Atau mungkin keterangan saya yang salah nih, monggo diluruskan. Ngapunten, mengaten nih, monggo. Diki pondok-pondok Quran niku kebijakanipun wenten-wenten. Enten kiai Quran niku ingkang haid sama sekali mboten parang maos Quran. Plus dengan niat apapun kamu tidak boleh baca Quran. Hatta wirid tahlilan nyun sewu ibu-ibu, termasuk yang di Hadramut damal ingkang niki. Tiang niku menawi ten pondok-pondok yang basisnya Sami nggih. Pendapat yang diambil Sami niku Fatihahnya diganti dengan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ngaten. Saking ketatnya mboten membaca Quran dalam keadaan haid. Wonten belas mboten pareng. Termasuk nyuwun sewu. Pondok Umihana, pondok kula riyin. Ngaos. Pertama ten geni Jeporo niku nggih termasuk ingkang mboten marangaken menawi haid belas mboten pareng maos Quran dengan niat apapun. Enten ingkang pareng deres mboten pareng setoran. Nggih. Wonten ingkang pareng deres tapi menawi nyekel mik mboten pareng. Wonten? Deres lirih mboten pakai mik pareng tapi menawi pakai mik mboten pareng. Wonten nggih? Wonten, kula wonten manggihi. Menawi namung diwaos teng ngandhap kula pareng, menawi ten mik mboten pareng. Ngeten. Enten malih ingkang malah justru los. Nggih pareng deresan, nggih pareng setoran dalam keadaan haid. Leres. Niki sebetulnya ulama niku pendapatipun pripun nggih? Kok pondok-pondok Quran kok benten-benten? Memang perkara menika termasuk furu'iyah, fikhiyah. Cabangan-cabangan ilmu fikih yang para ulama niku berbeda pendapat. Kawula paringi semerap rumiyin saking madhab Syafi'i, ibu-ibu, bahwa dalam madhab Syafi'i membaca Al-Quran termasuk larangan orang yang haid. Kan dasaripun menika. Tapi jika hal ini biqasdil qiraah, dengan niat membaca ataupun niat yang lainnya tapi ada niat membacanya, maka juga termasuk larangan. Contoh nopo? Niat doa, niat wirid. Kalau disertai dengan niat membaca Quran sama haramnya. Tapi kalau cuma niatnya wirid mawon, niatnya doa mawon, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, itu doa ampunan Quran. Panjenengan wirid hasbunallah wa ni'mal wakil, Quran. Ni'mal maula wa ni'man nasir, Quran. Sedaya-sedaya wirid-wirid harian niku hampir semua Quran. Lah niku niatnya wirid pareng. Boleh tahlilan, boleh. Lah niku piyambak dari niat wirid piyambak niki, niat wirid nggih, kita belum masuk ke murojaah belum. Niat wirid niki. Niat wirid piyambak para ulama niku pun benten malih pendapat nih. Yang disebut wirid niku yang seberapa? Napa nggih saged kita punya wazifah membaca kahfi setiap Jumat. Terus bukan orang hafal Quran, bukan orang hafal Quran. Punya wazifah setiap hari Jumat baca Al-Kahfi. Kebetulan pas haid kalau hari Jumat juga pingin baca kahfi, niatnya karena sudah jadi wirid. Nah niki pareng mboten.
Ingkang panjenengan semerapi bareng boten ibu-ibu? Boten tiang hafal Quran loh. Kita belum menyentuh hafal Quran. Bareng boten? Lah niki panjenengan lek jawab boten, memang wonten ulama sing dawuhaken boten pareng. Karena wirid niku berarti nggih kedhi. Lek kathah namine mesti maca, boten wirid. Niku enten ulama sing dawuhaken ngaten. Tapi wonten ulama ingkang mutlakaken, memutlakkan yo namanya wirid. Meskipun dia satu Quran pun kalau niatnya wirid tetap wirid namanya. Cuma yang perlu panjenengan fahami, kalau niatnya wirid pahalanya wirid. Pahalanya wirid, bukan pahala membaca Al-Qur'an, pahalanya wirid. Nggih. Bisa difaham perbedaannya nggih? Sehingga kalau kita ikut ulama yang mengatakan ini bisa juga dijadikan wirid, yang bukan hafal Quran membaca surah Kahfi karena sudah kebiasaan, niatnya untuk wirid pareng mboten? Pareng. Enten sing dawuhaken Pak, pareng. Niki panjenengan supaya memahami khilaful a'immah rahmatun lil ummah. Bahwa ulama niku khilaf karena rahmat, justru malah rahmat. Yang niki boleh, yang niki boleh. Yang niki berarti bisa jadi benar, yang ini juga bisa jadi benar. Semua tidak ada yang salah. Namanya rahmat berarti. Niku nggih. Dereng menyentuh orang menghafal. Kalau sudah menghafal, bolehkah nanti dia membaca Quran? Bukan niat wirid. Dia membaca Quran, niatnya membaca. Betul niatnya membaca. Tapi karena untuk lihifzi menjaga hafalannya. Nggih. Lihifdzil Quran, untuk menjaga hafalannya. Nah niki tahafudz juga bisa menjaga hafalannya. Niki boleh enggak? Ulama nggih khilaf malih teng mriki. Enten ulama ingkang dawuh ndak boleh. Kamu haid berapa hari? Haid seminggu, 2 minggu, maksimal 15 hari. Dibayangkan orang nggak baca Quran 15 hari, nggak kira lupa. Enten ulama sih nggak boleh. Nggih, nabi semerat. Enten ulama sing boten parengaken membaca Quran untuk para hafizah kalau niatnya menjaga hafalan, nggak usah, nggak perlu, nggak bisa. Karena wong haid cuma 15 hari, nggak kira hilang hafalannya. Wong cuma 15 hari, kan ngoten. Loh, tapi enten ulama sing dawuhaken lintune tetap boleh kalau niatnya menjaga. Makanya pendapat dalam perihal niki niku banyak sekali. Loh, terus wonten malih kalau ngirim bacaan Quran bagi orang yang haid, kita pengennya niatnya wirid biar boleh baca. Terus kita diundang semaan ngirim pahala bacaan Quran. Boleh nggak mau Quran tan gini mik niki? Boleh nggak mau Quran tan majelis? Enten sebagian pondok sing pareng, enten sing boten pareng. Makanya kadang-kadang wonten nggih sebagian pondok rutinan ngenten niki menawi semisal wonten rutinan. Menawi haid boten mau sama sekali. Karena niatnya majelis itu untuk kirim pahala bacaan Quran. Wong kula haid mungkin tak niati wirid, kula malih boten saged ngirim pahala bacaan Quran. Kan ngirim pahala wirid malian. Wonten ingkang ngoten, nggih. Wonten ingkang ngoten. Tapi wonten ingkang longgar ibu-ibu. Imam Maliki ingkang panjenengan dawuhaken wau niku longgar, malah justru mboten enten batasan. Selama darah masih keluar, membaca Al-Quran itu bukan suatu larangan bagi perempuan yang haid dan juga nifas. Kalau darahnya sampun berhenti, wajib mandi dulu. Tapi kalau darahnya masih keluar, boleh membaca Al-Quran dengan niat apapun. Niki kalau pendapatnya Imam Maliki. Maka kalau kita menyikapi perbedaan seperti ini bagaimana? Hargai perbedaan setiap pondok pesantren. Hargai perbedaan setiap guru-guru kita.
gurunya sampun dawuh ngaten, ampun dipun protes. Semua punya manhaj sendiri-sendiri. Panjenengan kalau sedang kalih gurunya harus dihormati dengan mengikuti pendapat gurunya. Kalau sedang boten bersama dengan gurunya nyuwun sewu, ingin mengikuti pendapat ulama yang lain parang boten, boleh monggo. Nyuwun sewu, riyen ten pondok boten parang maca Quran pas blas. Niki diterapkan dalam kehidupan sehari-hari kula boten maslahat. Soale kula niku lek hete seminggu blas boten maca Quran, mangke setelah het niku angel malih mulaine. Wong kenging het mawon maksa deres angel, nopo malih pas het boten maca Quran, mulaine angel malih mangke. Sehingga untuk kulo yang masih angel murojaahnya niku het boten het kulo anggap sami mawon wajib murojaah. Niki kan berarti boten sama dengan pendapat yang diambil gurunya. Boleh boten, monggo. Yang penting panjenengan semerap niki wonten ingkang marengaken. Tapi kalau panjenengan sedang dalam kondisi nderekaken gurunipun, nyun sewu mungkin dalam keadaan rutinan alumni, nggih, atau satu majelis dengan guru, maka lek saged ya harus menghormati, mengikuti pendapat guru. Ampun kemudian malah menentang boten sami. Lek saged ngaten. Nggih. Niki kintene untuk perincian-perinciannya. Berarti intine pripun? Intine panjenengan napa mawon saged bener. Nggih, sing penting sampun semerap ilmu nipun. Nggih, ngaten. Salajengipun ning wonten tesik malih ning. Monggo, mungkin pertanyaan terakhir. Titipan saking Bunyai. Niki pripun status kita sebagai nyuwun sewu nggih pengajar Al-Qur'an. Mau tidak mau kita harus nyemak Al-Qur'an. Nah, menawi dalam kondisi haid niku pripun ning? Kita juga masih negengi wau nggih. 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 Menawi wonten kitab Al-I'anah I'anatul Talibin menika malah justru ta'lim wa ta'allum niku termasuk yang memperbolehkan orang membaca Al-Qur'an. Belajar dan mengajar. Ta'lim wa ta'allum. Terus sekalipun panjenengan boten hafidhah, sekalipun panjenengan semisal orang lain tidak menghafal Quran, niatnya ta'lim dan ta'allum, mengajar dan belajar, niku boleh membaca Quran. Ampun kemudian libur. Nggih. Ngaten, malah boleh malah. Batasnya sampai seberapa? Ngeten, menawi untuk mengajar nggih secukupnya mengajar. Dalam kondisi ketika memang dibutuhkan dalam mengajarnya untuk membaca Quran, maka monggo membaca Quran. Niku ad-darurah tuqaddaru biqadriha. Keadaan darurat niku disesuaikan dengan kadarnya. Yang asalnya membaca Quran boten pareng, karena untuk ta'lim buat ta'allum menjadi boleh, maka harus tuqaddaru biqadriha, sesuai dengan porsinya, kadarnya mawon ngaten. Nggih, menawi sesuai dengan fikihnya. Nggih. Sampun nggih, kawula ibu-ibu awal hingga akhir menawi kathah lepatipun dalam matur dalam tindakan kawula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Sedaya menawi wonten lepatipun murni saking kawula piyambak, menawi wonten kelebihanipun menika murni saking Allah Subhanahu wa taala. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.